Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah hla ṭha kan sakpiaktu Youth Ministry cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Pathian a ṭha i December 22 kan phan i a sunglawi taktak. Kan Khrihfabu a hmasa bik December kan rak hman hi 2000 December 25 khan a rak si. Cu ahcun aa thawng nu le aa thawng le aa nge khi Christmas ni bak ah an rak phan. Le cucu vei ah kan van i chingchiah ngaimi a si. Cun khual hika ummi kha cu pali nga te kan si caah khan khual kha kan cah hna i Fort Wayne lei hrawng, Battle Creek lei hrawng, Cincinnati hrawng a ummi pahnih khat cio kha kan van i khawm i minung 50 hrawnghrang cu kan si lai tiah ka zumh tu kha. Le cucu voikhatnak December Christmas kan Khrihfabu tuan Vung Lian zong khi rak kan telpi i an chung tein kenkip in kakip in khan i ton cio kha sile a rak nuam ngaite. I Pathian nih December a kan phattermi hi a sunglawi tuk i scholar nih cun a phunphun in an chim ko lai nain kannih kan tuanbia ahcun December cu Bawipa chuah ni si ko ti kha kan rak pom ko cang caah khan kha ning tein celebration zong kan tuah peng ko caah hin a sunglawi khun. Christmas thla dah ti lo ahcun Christmas thla hi sak khawh a si lo le January ah khin kan sakpi hmanh u aho hmanh nan tui ti lai lo. November ah khan kan sakpi u law zei pipa khi si lai lo. Sihmanhsehlaw Christmas zarh a van i thok bakin Christmas hla a dai zan a thiang zan hna khi kan van sak tikah khin thawhṭhan hrawng hna khin a dai zan thiang zan khi thawh u law aho hmanh kan tui hlei lai lo. Le khi zong khi ruah lengmang tikah khin a mak ngaimi hi December Bawipa chuah ni hi sunglawi takin pei amah zong nih thluachuah a kan pek piak ko hi timi te khi keimah zong ka thinlung ah um ngai i cucu nan thinlung ah a um cio lai ti zong ka zumh i um hram ko seh ti zong hi ka van in sawm hna. Zeicahtiah cun December bantuk ah hin a sunglawi taktak kan Bawipa Jesuh Khrih minung i ai can caan nangmah le keimah caah van sunparnak vialte kaltak i a rat caan a si caah hin a sunglawi khun ti kha van chim ka duh. Cun pahnihnak ah secretary nih thanh bantukin ka dam deuh lo i surgery tuah ding ka si. Le cucu zapi tam deuh nih nan hei theih ko cang i a caah khan thla ka campi ko u law thla ka campiaktu cun thawngpang haltu vialte nan cung zongah kan i lawm. Vei ah pastor kan si caah hin vei ahohmanh chimh lo ding khi ti khi ka duh ngai nain pastor hi cu kan in chimh hna na ṭha deuh ko ti kha ka ruat ngai ṭhan le caah khan zeidang i chimh si loin thla kan campi ko u law thlacamnak in Pathian nih thil a tuahmi tete cu hlan zongah nan nunnak cio kan nunnak cio ah khuaruahhar i rian a ṭuannak kha tutan zongah hin van i phuang hram seh ti hi kan thlacamnak cio si hram seh law ti kha ka van in sawm duhmi hna a si. Nan cungah kai lawm. Peh thliahmah in thla kan campi rih ko u ti zong kha ka van in sawm duhmi hna a si. Kan Khrihfabu chung zongah mi zawzual kan um pah lengmang. Tu zong hi kan um ngai. Cucaah cun nan thlacamnak ah maw philh hna hlah u ci. Zingchiar zanchiar tein kan raithawinak biakṭheng ah an min chim tein thlacam piak rih ko hna u sih. Ngaihchiatnak a tongmi tete kan liamtakmi chungah innchungkhar tampi an um. Ca zongah hin thlacam lengmang hna u sih. I philh hna hlah u sih law timi te kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi si. Cun Pathian bia ah lut ko sih law tuzing ah rel ka duhmi Galati ngan pali si. Dir kho paoh kan zapi tein dir sih law thla ka cam hnu kan ṭhu te lai. Galati ngan pali a hme pali in pasarih tiang kha ka van rel lai. Na min ka zul ta lai zaangfahnak in. Sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a Fapa kha a run thlah. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Cucu nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun, Ka Pa, ka Pa, tiin a au. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian, na bia hi a nung i a ṭhawng i kaphnih har vainam nakin a ṭhawng deuhmi a si. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte le kan sining vialte a hlat a hlai i a thei a hngaltu a si. Ka bia cu a lawng in a kir lai lo tiah a titu nangmah nih nihin zongah Galati ngan pali a hme pali in pasarih kar in a kan chimhmi hi nangmah lila nih kan chim ṭhan law Thiang Thlarau nangmah lila van i phuang law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Nihin ah kan tlangtar phun in ka chiahmi cu a caan te ah ti si. A caan te ah thil tuah le a caan te ah chim le a caan te ah va ih ve zong a caan te ah va thawh ve zong tiang zong a caan te ah timi te hi kan nunnak cio nan nunnak cio ah hin a rak biapi tuk i cucu Pathian nih hin a biapitnak kha kan tuanbia zongah a langhter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ngaingai ti ahcun Pathian hi caan nih a uk khawh lomi si cu. Caan nih a uk khawh lo caah dakaw Pathian bia nih a timi cu Pathian caah cun kum thongkhat in nikhat lawng si ti cu. Kan tuanbia, minung tuanbia zoh tikah hin kum thong ruk hrawng a si ti si kaw Pathian caah cun ni ruk hrawng hrang te dawh si cu tu hi. Kan nih nih sau tuk sau tuk e ti pumh te hna zong sau tuk ti kan ti lengmang mi hi ani caah cun tikhi te khi a rak si e si lo mei tikhi te khi a rak si. Kum thong ruk tuanbia hna hi ni ruk hrawng hrang te hi a rak si ko. A sullam cu Pathian hi caan nih a rak uk lomi a si. Sihmanhsehlaw cu caan nih a uk lomi pa nih cun ai thawh riangmang i caan i i ukternak caan tangah khan a hung chuahnak caan tangah a van i khumhnak kha nangmah le keimah a kan dawt tuk ruangah hin si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah hi kan daw hlah sehlaw nangmah le keimah hi a hnak kar ah kan tenh hlah sehlaw caan leng ah khin a um peng ko hnga i zeitihmanh zong in khin kanmah zong nih kan theih lonak kha tampi um lai i atu hmanh ah kan va thei lo i hi nak hmanh in kan thei lo chinchin hnga i sihmanhsehlaw caan chung i a hung um tikah hin zeidah a duhnak si zeidah a kan tuahpiak zeiti tein dah a nun ve ding a si timi kha fiang tein a lakternak si. Cucaah cun a caan hi amah nih a tlaih i caan chungah a van i khumh i a fapa Jesuh a ratnak ding ah hin biatak tein timhlamhnak a rak nei. Caan a caan te ai tim. Bawipa min thangṭhat siseh. A caan te ai timmi vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. A caan tein ai timhnak nih khan khuaruahhar in na nunnak ka nunnak kha a sersiam. A caan te i bia chimmi, a caan te i va tuahmi, a caan te i cawlcanghmi, a caan te i tuahmi vialte nih hin kan nunnak hi a remh. Thlarau lei hrimhrim zongah a caan te i nai peih venak, a caan te i na kun venak, a caan te i kan cawl kan canghnak vialte hi Pathian lungtlingmi le Pathian nih thluachuah a kan pekmi cu a rak si. Atu lio hi World Cup chuih lio si i a zohmi zong nan tampi lai. Kannih Laimi cu bawlung cu kan uar ngaingai le kan va thiam tal thiam lo tal ah si lo mei. Cun a kam in cun nan sawi ngai hna si lo mei. An tlolh ah khin nan ingpuang ngai cio cu. Nangmah le keimah khi va si reng si la a chuih man kan chuih kho hnga lo kan nih kha cu. An i tim. Khi ah khin zeidah a biapi cem tiah cun a va chuih ni si loin chuih hlan i an rak i timhmi te kha rak si. Chuih hlan i a rak i timmi, ṭha deuh a rak i timmi, an i timh ah khin tutan ah a fiang ngaimi an ṭialmi pakhat cu atutan i an chuihmi Qatar khua khi degree 100 cung lengmang a litnak hmun a si. Kha caah khan kanmah lei zing lei pahra an chuihmi khi zan paruk si cu an nih khi zan paruk hmanh khi kan celh lo an ti. A chuihtu nih an chim tikah kannih lei zan zan lei pahnih khi an nih zan pahra si cu zan pahra khin puai hnihnak khi an chuih lengmang khi Zan paruk le pahra i an chuih hmanh ah khin kan celh lo an ti. A lin tuk an ti. Cun khi an bawlung kunpi khi aircon an pek cu an va rum ve ning cu mu a mak tuk e. Khi ram hmete an va rum ve ning khi khuaruahhar si cu. Khi pi bak khi aircon an pek hna cu. Le kha bantuk phun te kha A thiam deuhmi nih cun tuanpi in an rak i tim. Khika hmun ah khin zeidah kan rak ton lai timi khi an rak zoh le an team pawl kha timhlamhnak an rak pek hna. Sibawi tampi khi an kalpi hna le sibawi nih an check le a thlihran dan te hna, a linh dan te hna, hi tluk a linh ah hin minung tha le zaang nih zeitiang dah a tuar lai, zeitin dah um lai, minute 90 chung an tek lengmang lai si kaw, hi hin zeidah a si lai ti bantuk. Cucaah cun a tek deuhmi pawl khi zoh hna hmanh u, minute 70 ah cun an thlen lengmang hna. An thiam ngai zongah an thlen hna. Khikhi an vei si cu sibawi te nih recommend an tuahmi si. Le cucu an kan chimhmi si le a sullam cu atu tan i an chuihnak ah khin timhlamhnak tampi an rak nei. Ai tim huaha lomi cu a ngah lo khakha. Zeidah ka chim duh ti ahcun Pathian zong nih hin zeizong ti ah hin timhnak a rak nei i a lianngan tukmi nangmah le keimah khamhnak sernak ding ca hrimhrim ah cun ai tim taktak. Ai tim taktak. Ca cun a caan te hin Pathian nih thil a rak ser, vulei a rak ser, van a rak ser, a sunparnak langhnak ding ca a rak ser. John Calvin nih cun zei a ti tiah cun vulei hi ti Pathian sunparnak hmuhnak hi bantuk state hi a si e ti. Hi vuleipi hi state bantuk hi sila hi pulpit cung state bantuk pi hi sila hi state cungah na nunnak ka nunnak i a langhtermi vialte hi amah sunparnak a langhnak caah khan a rak si ti kha a chim duhmi a si. Cucaah cun cu vialte cu vulei sining vialte cu a sunparnak a langhnak ca a rak sermi a timhmi a si. Cacun a caan te hin Pathian nih hin van le vawlei hi a rak ser i nangmah le keimah zong hi a rak kan ser i atu tiangah minung tuanbia hin billion billion za zakhat reng lo hi a kan ser cang ti Pathian minung kan si cang ti si le mu a tam deuh u hi an rak thi cang ti si le billion zakhat hrawng an thi cang tiah a theimi nih an kan chimh i atu lio i a nungmi hi billion pasarih le cheu pariat dengmang kan si le cu zong cu nikhat ah hin tingkhat le thong sawm nga riat hrawng in hin kan thi cuahmah ti si. Tua nang le kei hi kan kan chim lengmang bantukin nang le kei hi hi ka kan ṭhut lio ah hin khoimaka khoimaka ahcun mitthli tlak in ruakhumh in ai thlahmi lawng tein rak si ve ko. Le cucu kan kal dan kan sining cu chungah cun Pathian nih hi vawlei le nangmah le keimah hi a rak kan ser i a kan ser ning zong hi Tuan ahcun kum 900 te hna, kum 600 te hna, kum 700 te hna an rak nung kha. Sihmanhsehlaw hung tawi deuh, hung tawi deuh i atu ahcun Pathian bia nih ti bantukin 70, 80 hrawng, nan ṭhawn deuh le 80 hrawng ai ti. 80 a lonhmi hi 100 ah pakua pahra hrawng. A dang a tampi cu 80 tang hrawng hrang in kan i lim viar. Le cucu a caan te ah Pathian nih a kan sermi, a kan sernak te a rak si. Cu a kan sermi ahcun a caan te ah hin zeidah a tuah rih ti ahcun timhlamhnak, a fapa caah timhlamhnak tampi a rak tuah. Fapa Jesuh a rat hlan ah hin kum 4000 hrawng kan tuanbia hin a rak Pathian nih hin timhlamhnak a rak nei. Kum 4000 hrawng timhlamhnak a rak nei. Cu chungah cun thil tampi a rak tuah, minung tampi a rak ser hna, miphun tampi a rak chuahter hna, mifim tampi zong an rak chuak. Hehchet tiah hruaitu ṭha, ralkap lei i a ṭhawngmi ti bantuk, mifim mithiam philosopher tampi an rak chuak. Cu vialte zong cu Pathian timhnak ah hin a um ko ee ti hi kan hmuh khawhmi si. Baibal cahlun kan zoh tikah Genesis a ngan 3:15 a timhnak a thoknak kan hmuh fawn. A rak i tim. Adam le Eve an rak tluk i rul nih a rak tukforh hna, rul hmangin Satan nih a rak tukforh hna i an tluk lio i bia a chimhmi tein khan ai fiang. Genesis a ngan 3 a hme 15 ah fiang tein a rak chim i cu timhlamhnak te cu a kalpi lengmang. Isaiah a ngan pakua hna ah cun zei ti kha, a ngan pakua hme paruk ah cun zei ti kha, kan ca ngakchia pakhat a chuak. Kan dilang kan baihat mi si kha. Kan ca ngakchia pakhat a chuak. Timhlamhnak tampi a rak neih. Daniel a ngan pakua chung hna ahcun cu timhlamhnak kong cu fiang deuh in a rak chim. Pakhat ah a ṭialmi cu zarh 60 le zarh hnih a dongh tikah cun chiti thuhmi kha ahohmanh a hmun a hmun rolhtu um loin thah a si lai. A tuaktanmi nih an chim tikah hi Daniel nih a chimmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih bak kha a si. Daniel le Bawipa Jesuh a chuahnak hna cu kum 400 kum 500 ai dang. Isaiah he hna cun kum 700 hrawng ai dang. Moses he hna cun kum 1000 le kum 400 hrawng hna ai dang. Eden dum he cun kum 4000 hrawng hna ai dangmi dirhmun ah a rak um. Cu lawng si lo, Pathian nih hin cu lio ah cun ram tampi hi timhlamhnak neihter hna. A tawi deuh i kan chim si ahcun cu ram hna cun Egypt pennak hi maktak in a rak chuahter. Egypt hi a rak ṭhawng ngaingaimi an si. Faro siangpahrang hi Moses chan lawng ah kan van theih i asinain Moses chan hlan ah khin dawh caan saupi an rak um rih cu. Babylon zong hi chan hnih chan thum voi hnih voi thum an tlu an tho ṭhan i Babylon a voi khatnak te hna hi Hammurabi timi Hammurabi a min ka ka van a chim zia ka van thiam deuh lo, sorry si. Kha a liannganmi siangpahrang chan hna ahcun mak taktak in vulei kha lio vulei a rak uktu khan si. Egypt chan thar a van chuahter i cu Egypt hna cu aho nih dah a teiter hna? Assyrian nih a teiter hna. Assyrian pawl cu mak taktak an rak si. An rangtum hmanh nih a zuan in a zuang ti tluk in a rak thiammi an si. Kan van theih deuh ding ahcun chaklei pennak vialte a rak hrawktu le sal i a tlaihtu hna le an pa vialte kha sal ah a kalpi hna i an nu vialte kha Assyrian mi he hramhram in a umtertu hna cu kha Assyrian siangpahrang uknak kha an rak si. Kha hna nih an hrinmi kahpia pawl kha zei kan ti hna kha kan chim lengmang bantukin Samaria pawl kan ti lengmang mi hna khi an si. Khi Samaria pawl hna a van chuahtertu hna uknak kha Assyrian pennak tiah kan ti. Kha Assyrian pennak he chat tiah a ṭhawng tukmi kha aho nih dah an van tei ṭhan ti ahcun Babylon chanthar Babylon kan ti lai cu. A voi hnihnak a voi hnihnak chanthar Babylon nih khan an tei hna. Kan theih cang pengmi cu kha Babylon i a rak hruaitu hna cu Nebuchadnezzar hna kha a si. A pa he an rak si, a fale he an rak si. Nebuchadnezzar chan ah thlanglei pennak zong an rak lak hna i sal ah an rak tuah hna i Babylon sal ah kum 70 chung an rak um i Babylon ṭhawnnak lianhngannak kha kha lio ah khan kan rak hmuh khawh. Sihmanhsehlaw kha lianhngannak kha aho nih dah a van tei ti ahcun Persia uknak nih a van tei. Persia chan ah Persia uknak nih tampi van tei i a bik in kan theihmi cu Cyrus siangpahrang si. Cyrus siangpahrang hna kha Bawipa nih rian a fial i a sal i a tlaihmi hna miphun vialte kha Scholar pawl nih an van hmuh chihmi cu zeidah a si tiah cun Cyrus nih hin Judah mi lawng hi sal ah a luatter hna lo ee ti. Babylon nih sal i a tlaihmi vialte hna miphun kip kha Cyrus siangpahrang nih a luatter dih hna. Kha khan Judah mi zong an i tel, a dangdang miphun dang tampi an tlaihmi hna zong kha an i tel ee ti kha kan hmuh. Cyrus siangpahrang a hung ṭhawng, Cyrus siangpahrang sihmanhsehlaw a hung dih tikah a hnu in a fale hna, a hruaitu hna ralkap hna an hung um i cu Persia pennak cu kan hmuh lengmang mi cu Esther siangpahrang nu kong te hna, Persia pennak tang i thil a rak cangmi kong te hna, Nehemiah te hna, Persia pennak in Jerusalem rem ah a rak kirmi te hna, kha bantuk hruaitu ṭha le minthang pawl kha kha lio ah kan rak hmuh hna. Sihmanhsehlaw Karik pennak kha a hmun maw ti ahcun a hmun lo. O Persia pennak kha hmun maw ti ahcun hmun lo. Karik pennak nih a rak tei. Karik pennak, Karik hruaitu cu Alexander Lianngan ti si. Azak Alexander Lianngan hi mi zeidah a si ti ahcun kum 17 kum 18 in raltuk a thiam taktak mi si cang. Tuan tein ral a tu i a raltuk ning zong a ral ṭha, amah nih hmai ah a kalpi hna. Hehchet tiah a tuk hna i Persia pennak zong kha a tei hna. Kha lio chan i a ṭhawng tukmi Persia zong kha a tei hna i kum 39 a si ah a thi cu. Oh. Kum no te si ah hin Alexander Lianngan hi a thi nain a thil tuahmi hi thil lianngan pathum a um. Pakhatnak cu zeidah a si ti ahcun Karik holh vialte kha a cawnpiak hna. An teinak ram paohpaoh ah khan Karik holh nan cawng lai tiah khan a ti hna. Cucaah cun Karik holh a cawnter hna. Pahnihnak ah Karik nunphung kha a cawnpiak hna. Karik nunphung a cawnpiak hna. Cun lam ṭha lam a kenkip i an penmi hna hmun le hma kha Karik ram he pehtlaihnak ṭhat dingah an rak i timlam. Cu hrawnghrang te ahcun Karik pennak hi Alexander a thih caah a rak der. Cu le cangka cun ahodah a hung ṭhawng ti ahcun Rom pennak si. Rom nih Karik uknak kha a van tei hna i Rom nih a van pen hna i Rom nih hin zeidah biapi tein a van pehzulh ti ahcun Alexander Lianngan nih a rak tuah ciami lam kha an pennak kip kha Rom khualipi he lam ṭha a pehtlaihter hna ti. Rom khualipi in khan kenkip kha phanh khawh a si dih. Le cuti tein cun an rak tuah i Rom chan ah kan theih bantukin Bawipa Jesuh hung chuahnak si. Hi vialte a timlamtu hi kan Pathian a si, a min thangṭhat si ko seh. Vulei tuanbia, minung tuanbia kan ti lengmang mi ah hin Bawipa ai thlak ko ti hi hi pennak Bawipa Jesuh Khrih a rat lainak i a timhlamh ning kong tuak tikah hin a fiang tuk, a fiang tuk. Cucaah cun Karik chan le Rom chan a van i thok ka hrawngah Bawi Jesuh a rak chuah tikah hin zeidah a cang? Cu nih cun zeidah a bawmh? Pakhatnak, holh khat tein si. Karik holh lawng tein holh dih cang. Miphun kip kha tam tuk an um ko nain Karik holh in i chawnh khawh dih si. An tlang holh a si kan ti lai cu tuchan holh cun an tlang holh ah khan Karik holh a si cang caah khan Jesuh Khrih kong thawngṭha an va chim tikah khan tam tuk a rak bawmtu ah khan a cang. Pahnihnak ah zeidah si tiah cun Rom nih khan daihnak biatak tein an tuah i ral an tu lo Rom chan ah hin. Bawi Jesuh Khrih a chuah hrawnghrang ah hin Rom hi ral an nei lo. A do ngamtu zong an um lo, a do khotu zong an um lo. Cucaah cun Rom uknak kha ram 40 ram 50 chung kha daihnak in a rak khat cu. Cucaah cun cu daihnak chungah cun an lam ṭhaṭha kha kenkip ah Rom in an i thawh i Babylon tiang, Rom in an i thawh i Susa tiang, Rom in an i thawh i Nineveh tiang, Rom in an i thawh i Kawl lei tiang, Rom in an i thawh i khi Katet timi Africa ram tiang tluang thluahmah in rak kal lio ah hin. Cucaah cun thawngṭha Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah first century, second century hrawng i thawngṭha a karh a ran ning cu khuaruahhar si. Rom uknak paohpaoh ahcun chikkhat te ah a phan dih. Rom uknak hmun paohpaoh ahcun chikkhat te ah a rak phan dih. Cun cun zeidah a rak timh rih ti ahcun asinain ti hi lio te ah hin lenglei in timhlamhnak tampi um nain chunglei zong ah hin Messiah a rat hrimhrim a hau timi te hi a langhnak pakhat a um ee an ti. Cucu zeidah a si ti ahcun an ziaza a rawh ning kha si. Minung hi olzaang te kan um ah hin kanmah bantuk cio hi an rak si ve. Daithlan in an um. Rom chan ah hin daihnak a um. Karik chan in daihnak ai thok i Rom chan ah daihnak tam, tampi a um. Ral nih tu ti lo. Nuamhnak le tlamtlinnak le sipuayi lei zong vei lei zong in tlamtlinnak tampi a rat tikah zeidah um? Minung lungthin a rawk chin lengmang. Minung lungthin a rawk tuk. Fimnak lei, philosophy lei, cacawnnak lei, social service lei ah tampi an ṭhang nain chunglei nun ah Rom khatluk i an rawh kha um bal lo ee ti zong an ti. Rom chan kha a rawk taktak ti chunglei. Cacun Pathian nih a zohmi cu hi caan lio te ah hin ka fapa Messiah ka van thlah hi a biapi tuk ti kha a rak chimnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. American ram zong hi kan zaang a dam i hremnak um lo i ram ṭhangcho kan um kan ti tikah hin hi dawhawh kan chim lengmang an chim lengmang ciomi si ko hi aw. Cun kanmah le kanmah zong challenge kan i tuah dingmi cu zaangdam i hremtu um lo i sipuai ṭhatnak le eidin ṭhatnak le chawlava a tlinnak hmun ah hin chunglei in thlarau lei ah kan der ma der lo kan kuai chin ma kuai chin lo kan vulei ah ri ah kan um sual ma thlarau lei a timi hi kan i check lengmang ding kha Pathian nih a kan fialmi si ko. Cuti cu Pathian nih Rom uknak, Karik uknak le Rom uknak ah lenglei in ṭhanchonak tampi a um ko nain chunglei ah a rak hmuhpiakmi hna a si. Cucu a caan te a rak si ti kha Bawipa nih a timi cu a si. Cun cu lio ah a caan te ah hin Pathian nih a thimmi miphun hi kaa kip hmun kip ah a phanhter hna. A ruang tampi ruang an phan. Babylon zong ah hin sal in an phan nain an kir kan ti nain a kir lomi tam tuk an um rih cu. An tuanbia zoh tikah hin mu an tuanbia zoh tikah hin a kir lomi tampi an um. Cucaah cun dawhaw a cheu nih cun nichuahlei mifim tiah Bawipa a chuah lio a rak rami zong kha a kir lomi Judah mi mifim an si men lai tiah an rak ruahnak si cu. Persia ram zongah khan Judah mi tampi an tang rih. Assyria ram zongah Judah mi tampi an tang rih. Asia Minor zongah Judah mi tampi an phan. Rom tiangin an phan. Rom uknak a uknak a ram ram 40 ram 50 ah khan Judah mi an phat lonak um lo. An fel venak cu Judah mi cu kan theih bantukin synagogue an nei dih. Biakinn an sa dih cu. Lai miphun kan si ve cu Khrihfabu kan dirh viar hi aw si lo mei. Kan dirh dan dam cu phundang a va si le sinain kan phanhnak kip ah dawh Khrihfabu lo kan um khawh lo cu aw. Le hi te zong hi thil ṭha rak si. Judah mi zong hi zeidah si tiah cun an phanhnak hmun kip ah khan minung pahra an si ahcun annih cu an phung ning tein minung pahra an si ahcun Khrihfabu pakhat dirh ti kha si le cucaah cun biakinn pakhat synagogue an ti i kha synagogue biakinn pakhat kha rak dirhnak ah an hmanmi cu si. a miphun kha a rak timh hna. Cucaah cun Paul Paul rianṭuannak khi zoh hmanh u law mu. Paul rianṭuannak khi zoh hmanh u. A phanhnak bik ah a hmasa bik ah Judah biakinn ah a phan lai. No? Derbe te hna, Lystra te hna, Iconium te hna, cun Philadelphia te hna, cun cun khi Thessalonica te hna, Philippi te hna, Korin te hna, Athens te hna, a va kal zong ah khan khoika dah a kal hmasat? Synagogue ah a kal hmasat. Rom i thonginn i thir cikci nih an va phanh tik zongah khan khoika dah a auh hmasat hna? Anmah Judah mi synagogue hruaitu kha auh hmasat hna cu. An rak um dih cu. Le kha caah khan Rom Rom ngan pakua pahra khi va rel hmanh u law a fiang tuk. Thimmi miphun le Khrih an i pehtlaihnak kong khi fiang deuh in nan theih lai, kan theih lai. Khi nih khin zeidah a si? Bawipa nih a miphun kha a rak timh ve hna. Zeicahtiah cun a thawngṭha a rak kentermi hna, a nawlbia a kentermi hna cu Judah mi an rak si le kha Judah mi hmangin Pathian nih a caan te ah kaki hmun kip i a rak phakternak kha a si ti kha fiang tein kan hmuh. Cuti timhlamhnak tampi a neih hnuah a fapa hi a caan te ah Pathian nih a takin a langhter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah nih Christmas kan ti i December thla a sunglawimi tiah kan ti Sweet December kan ti i phunphun in kan timi hi amah thangṭhatnak he ai peh ko ahcun a ṭha viar. Thil dang thil dang kong he ai peh tu ahcun a ṭha fawn lo. A bik in commercial vawleicung ahcun Christmas hi commercial an tuah cang i business an tuah cang le cucaah cun dawr ah khin va kal u law Christmas ahcun an manh khun lai. Christmas sale an ti le discount zong khi an tuah lai i an discount khi ṭha tein va zoh hmanh u. A hram a hlan te i a man te kha rak si ko cu. Christmas ah cun an cawk khun lai an ti le discount tiah an ti le discount ti le cangka in khin a man a ṭum tinak si lo fui khi khi. A si lem lo, a simi zong cu um ve lai mu. Asinain a tam bik cu commercial an tuah. Hi December thla ko ah hin dawh business tuahmi paohpaoh cu an hlawk deuh cu. Mall ah khin va kal u law December i an sungh ahcun kum voi cu an peh ti lai lo. Cu tluk cu le khat te bantuk te i caan an ummi te ah khan Pathian nih a fapa a van thlah ee ti. December kong hi an chim lengmang i kan pastor te zong nih an chim, midang zong nih an chim mi nan theih cio lai i a hla hmanh kha December thla le a hla dang ai dang hi aw. Hla dang cu zeitik hmanh ah ve ah December thla hi thla dang ah kan sa kho lo cu. November zong kan sa kho lo, January zong kan sa kho lo. December tu ahcun a tui ve bak hi lai. Sinan khapin kha sak khawh si lo. December hi a thlum tuk hoi le. Kum khat December ah ve ah Australia ka phan le an nih tu cu ṭhal si le. An i ziak lo taktak. Thlanchuah bu i December hman kha kan rak i ziak phun si rua lo. Zeicahtin a kik, a kihnak rami kan si caah. Le sullam cu zeidah a si tiah cun hi December hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a sunglawimi a thlummi a cang. A min thangṭhat si ko seh. Nan nunnak zong ah hin nan inn tiang zong ah nan ṭamh hi kan biakinn zong kan ṭamh le hi bantuk thinlung sining a kan cawitu, a kan santertu, a tha a kan thawhtertu, a kan tharchuahtertu hi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cacun a caan te ah Pathian nih a khan ning te hi a sunglawi tuk ko ti hi fiang tuk in a langhnak a si. Hi a ratnak hi zei ruangah dah a rat a ti. Nawlbia tang bak ah a ra i nawlbia tang bak ah a ṭhang i zeicah nawlbia tang i a ummi hna vialte kha an luat khawh nakhnga a si a ti. Hallelujah. Cu lawng si rih lo, nawlbia a nei lomi Jentail mi hna vialte a zumtu paohpaoh cu fa i canternak ding caah khan a si e ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dawhaw Johan ngan pakhat hme 12 ahcun fiang tuk in a timi cu sinain mi tlawmpal nih an rak zumh i an rak cohlan i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can ning cu minung sining in si lo, cunglei in Pathian nih a hrinmi hna an si tiah a kan tinak si cu. Pathian fa nan hong si ah khan a ti. Laksawng ngan bik pakhat a kan pek i cucu Thiang Thlarau a kan pekmi kha si ti. Hallelujah. Thiang Thlarau a kan pek i cu Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak hmasat bikmi cu Pathian auh dan kha a si le Pathian auh dan ka pa ka pa tiah auh kha a kan cawnpiak i ti. Pathian fa nan si ahcun mi zeidah nan si chih ti ahcun rocotu zong nan si chih e ti. Hallelujah. Tunaite kan crusade ah hika ka um ro ve ah Sailopa le sama doiku nih roconak kong tampi in kan chim. Thisen in luatnak kong le roconak kong tampi a kan chim. Kha vialte kha nihin i nangmah le keimah ca a caan te ah Pathian nih a rak tuahmi cu a si. Mak taktak si. Hi nangmah le keimah hi dakaw tu kan chim lengmang tikah hin first century i a zumtu hna ca lawng a si lo, nangmah le keimah caah hin a rak si le atu ah hin kei kaa hmuh ve ning cu Pathian fa bak ka si le Pathian rocotu ka si ti hi kai hmuh bak le cu bantuk tein cun nang zong hi Pathian fa ka si i Pathian rocotu bak kan si ti nai hmuh ve i cuti te i kan nun ve kha a rak biapi tukmi si. Cu nun khawhnak ding ahcun dawh na khuaruah har lonak ding, kan khuaruah a har lonak ding cu Thiang Thlarau a kan pekmi si cu. Amin thangṭhat si ko seh. Zeitin me Pathian fa cu ka si ne hnga, Pathian fa si zia cun me ka thiam la, rocotu cu zei cu me ka va tuah ne hnga tiah na ti men hnga, na khuaruah har hlah. Bawipa nih pei a Thiang Thlarau a kan pek cu. Pathian fa nan hong si ah khan Pathian nih a Fapa Thlarau kha an pek hna i cu nih cun Pathian kha ka pa ka pa ti an auhter hna i rocotu zong nan si e ti. Hallelujah. Cu nunnak te cu nihin ah hin a caan te ah Bawipa nih a kan fial. Bible cahlun chan ah khan rak rak a ṭhu dirmi rak si si la phun dang si hnga. Kannih kan i hlawk ning cu khuaruahhar si. A fapa Jesuh a kan pek hnu ah a chuakmi bak kan si. A fapa Jesuh a thih hnu ah a chuak bakmi kan si. A fapa Jesuh thisen in a kan tlanh bak tiah a fiangmi kan si. A fapa Jesuh Khrih a tho ṭhan bak tiah a hngalmi kan si. A fapa Jesuh ka zumh ahcun Pathian fa ka si ve tiah a hngalmi cu nangmah le keimah hi kan si. Hallelujah. A cu tiang zong na hngalh ko i na nun ṭung lo ahcun pakpalawng tak a si ko. A cu tiang zong na, na, na hngalh i na nun ṭung lo ahcun pakpalawng bak si. Tuchun kha pastor an ka kan ṭial i ka ṭialmi cu teamwork kong si. Teamwork. Nan chuah pah ah i lak pah te a nei lomi nih. A bikin thim tharmi paohpaoh nih cun va rel ta law ka duh ngaite. Teamwork kan timi cu zeidah si? Nangmah na thiamnak le na fimnak lawng kha rinh khawh a si lo tinak kha si ko. Zeitluk i pahrang a neimi na si zong, zeitluk i a hngalmi na si zongah, zeitluk i a thiammi na si zongah nangmah lawng na ngah lo. Nangmah nak i a der deuh zong nih an in bawmh ve hau. Nangmah nak i a cak deuh zong nih an in hruai ve hau. Teamwork kan timi dirhmun in Pathian hmai kan kun tikah, Pathian hmai kan kawl tikah, Pathian hmai ah kar kan hlan tikah hin khuaruahhar in ai lawm. Zeicah a caan te ah hin pei teamwork hmangin Bawipa nih hin rian a ṭuan cu. Hallelujah. Cunglei ah pei Hebrew chung kan zoh tikah cunglei ah pei bia ni chim kha. A fapa nih pei hi na ka timhnak dirhmun in hin ka va kal tikah tiah bia an i kam kha. Kha Hebrew chung i Pathian meeting an tuahmi kha teamwork a result si cu te. Teamwork result si cu. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmunkhat te ah bia an i ruah i kha nih a chuahpimi program a si. Cucaah cun a caan te ah hin hi thumkomh Pathian nih hin rian a kan ṭuanpiakmi hi Nihin ah hin nangmah le keimah kan rian cu si ve. U le nau hna, cucaah cun a tlangkawmnak ah zeidah kan tuah kun lai? Nihin ah hin kan theih. Atu ka chimmi vialte nan theih ciami lawngte kum tam tuk lawng theimi tampi nan um lai. Nan theihmi cio. Sihmanhsehlaw Johan ngan 33 17 a timi cu biatak cu nan hngalh cang sihmanhsehlaw nan tuah taktak ahcun zeitluk in dah nan i lawmh lai ti. Tuahnak nunnak kan timi hi rak si. Nunnak kan timi hi rak si. Veikhat biachim le veikhat i theih le veikhat bia i ruah hi cu kan ziaza zong kan i thei kho lo, kan si kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian he kan i pehtlaihnak ahcun a ngah lo khakha. A bawmtu cu si ve nain a ngah lo. Pathian he kan i pehtlaihnak ahcun nun kha a rak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nun a rak si. Cucaah cun na nun i hi Pathian nih na ca a caan te ah a kan tuahpiakmi thil lianngan hi na nun ka nun nih a langhter lo ahcun pakpalawng si. Nihin tiang zongah na langhter khawh lo ahcun pakpalawng a si. Nihin tiang zongah nangmah le keimah nunnak ah nan nupa i pehtlaihnak ah nan chungkhar i pehtlaihnak ah nan rianṭuan hawi he i pehtlaihnak ah na miphun hawi he i pehtlaihnak ah na nun nih Khrih muisam a kalter rih lo ahcun Khrih muisam a langhter rih lo ahcun Khrih aw-aan a langhter rih lo ahcun Khrih nunzia a langhter rih lo ahcun kan cawn ve kan thok ve hau. Kan cawn ve kan thok ve hau. Hrinṭhan nun cu Calvary tlang ai thokmi si. Cawn hau lo i kan kan neihmi pawl hi cu Eden dum in kan tluk hnu ai thokmi si. Cucaah cun ziar ngeih te hna hi training kai hauh lo nak si. Rokhrawl chim te hna hi training hohmanh nan kai lo cu nan nan thiam viar kan thiam viar. Tuah hin rokhrawl in chim hna ning law tor ka chim khawh ko lai cu. Hong chim ve nek tia biachim thiam lo ai kei cu mi hmai biachim ka thiam lo timi zong khi rokhrawl chim nek tia tor na chim lai theih ko. Fiang bak. Zeicah kan nun kan i chuahpimi si cu. Ho thla training kai bal fir te hna zong hohmanh training kan kai lo kan thiam viar ko. Li hrokhrawl vialte kan thiam dih. Sihmanhsehlaw hrin ṭhan nun cu Calvary tlang in a van kan peh chommi si caah hin kan cawn peng hau. Amen. Pathian fa sizia kha Thiang Thlarau bawmhnak in kan cawn peng kha a biapi tuk lai. Cu te cu nikhat hnu nikhat in kan ṭhan le kan kalpi kha a biapi tuk lai. A caan te ah Bawipa nih a caan te ah Pa Pathian nih ṭuanvo a lak i a caan a cut tikah tiah vulei vialte zong a timhlamh i a fapa zong a timhlamh i Baibal cahlun kan zoh tikah a profet hna zong a timhlamh hna i a miphun a thimmi hna Abraham tefa timi hna Israel mi hna zong a timhlamh hna i cozah he vulei hruaitu he a miphun he a timhlamh a timhlamh a timhlamh i a fapa Jesuh a kan pek tikah hin nangmah le keimah ca pe si cu nangmah le keimah ca te hin a rak si. Hi vialte hi American ca lawng ah si lo. Hi vialte hi Europe ca lawng ah si lo. Hi vialte hi Mirang ca lawng ah si lo. Hi vialte hi kanmah Chinmi ca zong ah si. Nangmah le keimah ca zong ah si. Kanmah CEBC ca zong ah a rak si. A kan timhlamh piak. A mak tuk. Cacun a caan te ah Pathian nih a kan timhlamh piakmi hi ulanau hna biatak tein ruat cio tuah usih. Nihin ni check tuah usih. A caan te ah Bawipa na ka timhpiak le fapa na ka pek. Nangmah fa hrimhrim ah na ka ser cang caah hin kai lawm tuk. Zeihme ka lawh atu hi tiah thlalang i bi u. Na nunnak ruat ṭhan. Na nunnak check ṭhan. Zeidah kan lawh? Pathian fa cu ka si tak ma si lo hme? Ah ka si bak. A si ahcun zeihme ka langhter ne? Na nun dawh si cu. Si cu. Cun le nau na cu nunnak te cu a biapi tuk. A caan te ah Pathian nih kum thong li chung ai timi kum thong hnih a chuah hnu ah kum thong hnih chung a thiang thlarau in a kan hruai i cu dirhmun ah zeidah nang na langhter? Nang le kei zeidah kan langhter? Atu i i hal si law khi pa khi Khrih zia cu a nei ma nei lo hme, khi nu khi Khrih zia cu a nei ma nei lo hme tiah ti reng u sih law a sungmi ma kan tam deuh hnga awngmi dah? A sungmi zong kan tam deuh kho men ko la nau na. Nihin i kan nunnak ah hin a caan te Pathian nih a tuah ko. Na nunnak te zong ah khan a caan ti a rian a ṭuan cuahmah cu a mak kho tuk. A fapa Jesuh ca lawng ah a si ti lo. Nangmah le keimah Pathian fa nangmah le keimah caah a si. A caan te ko rian a ṭuan lengmang cu. Caan te rian ṭuan lengmang cu. Cu a caan te i a ṭuanmi Pathian timhnak cu nihin ah hin kan herh ko. Na dam lo tiah an ka ti tikah thukpi in khua ka ruahter ve. Khua kan ruat pah ko kan ti zong ah hin kan ton taktak lo ah hin ai dang ngai. Le cucu tampi nih nan ton ciami mu. Khua ka ruahter, khua ka ruahtermi cu tampi um ve. Nikhat chung hna kha ka ṭhu ve. Ka halmi cu Bawipa zeidah na ka duhpiak ti si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi dirhmun in hin Bawipa zeidah na ka duhpiak ti khi dawh si ko cu. Zeidang hal awk khi ka ruah lengmang le ka thei lo. Zeidang ruah zeidang hal awk khi a chuah zong a chuak lo. Bawipa zeidah na ka duhpiak? Ka fianmi cu a caan te ah pei duhpiakmi ka neih hi ti si ko. Hallelujah. A caan te ah pei ka nunnak ah hin duhpiakmi neih ve hi a caan te si ko hi ti khi a ka ruahtermi ka ruah khawh tawk Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak tiah ka ruah vemi ka zumh vemi si. Nan nunnak cio kan nunnak cio cucu a si ko. Na lamthluan kha zoh hmanh law la nau hna. A theih cu tam kan theih cang le Pathian kong zong kan theih tuk cang le a nun hi dawh a rak biapi tuk cu. Ca cun a caan te Pathian nih a fapa van thlah timi nih hin nihin zongah nangmah le keimah zong bia i hal si law atu ah hin a caan te ah zeithla kei na, na ka duh piak. Kei nu hi Bawipa zeidah na ka duh piak, kei pa hi zeidah Bawipa na ka duh piak timi kha i hal si law Thiang Thlarau nih a kan fiantermi kha kar hlang cio ko hna sih ti sawm kan duh hna. Kan ram buai ka te ah ka thinlung ah um ngai le fiang tein rawl ul in thla ka cam ngai. Thiang Thlarau nih a ka fianter rua tiah ka ruahmi cu keimah hi teitu cu ka si ti. Hallelujah. Keimah hmai nan kawl peng ahcun teinak hi kan hrawm ko hna lai ti hi a rak si. Ka halmi cu khoika dah cucu ka hmuh lai ka ti tikah hin ziah na hmaika hme nai chiah ko hi ti. Na hmaika hme nai chiah ko hi ti. Aw, ka bia cu a lawng in a kir lai lo a timi pa hi hi pei kan teinak si ko hi ti hi a ka fianter. A sawhsawh in kan chim tikah khin a kan fiang ko tiah kan ruah men lai a si ko a hmaan. Sihmanhsehlaw a taktak kan van ton tikah khan cu chung in cun zeidah Bawipa kan ram ca kan miphun ca hin zeidah timi ka hal tikah a bianung hi a ka pekmi si. Thlantlang hna an kan khanghpiak tikah khan a ṭap lo nan um lai lo dah ka ti. Kan fale tu hi cu ṭah awk zong nan thei deuh lai lo. Upa deuh pawl hi cu kan ṭah lo hmanh ah kan lung cu fak lai. Thlantlang a tlungkalmi paoh paoh nih cun nan theih fawn lai. Kha bantuk thil khi a tong te lai ti khi aho nih dah kan ruah? A ruah awk hrimhrim lo. Kan ram zong khi tlukin a tong lai ti khi khi tluk mi hrut nih khin an kan uk ṭhan lai, uk uknak an i cuh ṭhan ti khi a ruah awk zong kan thei lai lo. Kei zong ka thei bak ve la. Sihmanhsehlaw a cang ko. Sinain khi chungin khin Bawipa zeidah na kan duhpiak tiah kan halmi a rak biapi tuk. Amen. Bawipa zeidah na kan duhpiak? A caan te ah a si le tulio hi kan ram mitthli a tlak lio a caan te ah hin zeidah na kan duhpiak ti kan rak hal lengmang mi kha atu tiang hi ai peh ko. Nangmah le keimah hi ṭuanvo kan nei. Nangmah le keimah hi ṭuanvo kan nei. Bawipa hi chungah hin zeidah na kan duhpiak ti hi Kanmah pumpak kan dirhmun cio zong ah kan hal bantukin kan miphun ca zongah kan Khrihfabu ca zongah kan hal hi a rak biapi tuk. Cucu te cu a kan duhpiak pengmi kan si. Zeicah Bawipa cu a caan te ah ai tim pengmi, a caan te ah rian a ṭuan pengmi, a caan te ah tlolh lo te i a cawl a caang pengmi a si. Lazaruh a thih lio zong kha nan theih ko khah. Nili hnu ah pe va kal ko cu sihmanhsehlaw a nunter ṭhan ko. Amah timing te le amah caan te in khan a si. A fapa ratnak zong ah hin a timing te amah caan te a si. Nihin nangmah le keimah nih kan nunnak ah Christmas kan don pah in Christmas lunglawmhnak kan i hrawm pah in kan nunnak cio ah hin zeidah a caan te ah hin zeidah na kan pek duh timi Bawipa kan zoh i Bawipa hmai kan kawl i Bawipa hmai i kan kun tikah hin khuaruahhar in a langhter ko lai. A langhter cuahmah cang hi teh. A rak langhter chung cang hi teh. Kum thong nih chung pei a rak langhter cang kha. Nihin zong a langhter hrimhrim lai. Nihin in kan pe lai dingmi zongah a langhter hrimhrim ko lai. A caan te ah hin Bawipa hi ai phuang zungzal ko. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh kan dihlak caah. Amen.